Izo nimwambiao. Ndo kaya, tsina ufanya mba mzaha. Hata, hata. Na mamzambo hamba pvi, tsi mba kabala hakana usiu, ntsina hata mba usiu. Amu mlapvi yo ndi kantsina ufanya mba mzaha hata. Ba haini ulo na mwana, mdjuhu, mwandzani, mdru jirani, amu mwana ulo na twabia mali zomba ka, attention, attention, attention. Hau ina mwambe ukaya, tahadhar, tahadhar, tahadhar. Hau ya mwambe uka, hewe, hewe, hewe. Na mwambe lugha djo helewa. Na mwambe djo helewa. Sha kena ukiri. Rambe ngaridjo pvanu ridjerwa ni ndrongoo za siasa, Wakomori, wadjitamkwe, ho handza ha Mwenyezi Mungu, ike hari mdru katsi yapvo, katsura ntsi wafanya hazi. Tsi maha mindji, maha mitsanu, wanu sarasa ziyo mili. Eka mtsoda zate maha mitsanu tabaka, Wakomori mtsi mredjeze, baki ndafanya za lazimu. Sha nkodo mi ya hindri. Wananya wangalizi watukufu wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaridungo homo shindo fanya mipango ya masihu hakuu. Sha izo ndize nafasi, sha tsi nde zo hamba, tsi nde zipvuzao. Ngwe amshukuri waduka wa makati yanu msamdja pvanu, nanu wadjo nidunga baada pvanu. Tsidja pvanu nihadisi mi nanyi harimwa mada ndzima muhimu. Sha ngamdjo pvirilia na nukta rangu kabla ya undjia harimwa imada muhimu. Mada muhimu yani hantsi pvanu nde zindzaya zarema Komori. Et surtout, ngadjo hamba ukaya lo mdjo fariki tsi hali ya wanadamu Komori, hasibabu shahula, amba, hasibabu mbe ndo hula, ino wandru amba famine. Yani yapvo rendao, ngapvo risque ya ukaya, wandru wahundre wandru walala ngwafao, hasibabu kwadjifungula mbe ndo hala. Halafu tsikaza ititre ukaya, ye Azali nde dhwamana, hau ye tsi nde dhwamana, weheka Komori wandru ngwafao ha ndzaya. Et puis, ngamdjonesa, ipvanu mndru ambwa ye dhwamana wakati ndri. Ipvanu dhwamana, mi dhwamana, pvo bahi, mi dhwamana. Wakati ndri, nge bido ya djuwe fasiri ya dhwamana. Ye dhwamana wi mndru hindri. Nge dhwamana katsi dhwamana. Mi dhwamana, we dhwamana wa hindri. We dhwamana ika ngazikiriyo, sha ika we dhwamana ika ngazikiriyo, sha ika kasukira wotsi dhwamana. Sha kabla ya undjia harimwa imada iyo riyonese ha uraji, niyonese ha uraji. Handani ngamdjo pvirilia mbapvi, embwana, ewana ne mafudjari, makrimineli warenge ntsi yahatru otage, enamna rimene uhunu pvondze. Handani shukuri wanama walio e mabavu ya Marseille na Lyon na Paris. Wawanao watsulemewa ne mbwana inu. Quel que soit e nombre walio, niwambe ukaya, ne lâchons pas, ne lâchez pas. Quel que soit namna ridjihundra harimwa eziwandza mbali na mbali za pvondze, ritsiziye. Ritsiziye, ritsiziye. Ba tôt ou tard, ngaridjo hundrana na ushindzi, insha Allah. Apvo ngamrendre hommage wanama walio Marseille, wanama walio Lyon na Paris. Nambe ukaya, quelles que soient les difficultés za wakati, wo ulemevu, embwana, wo irenga wakati mwindji, ne ze découragement zahe nusu, no mvurano baina yahatru ne nusu, sha ritsiziye urenga ze place, rema, reshemeza ezihundra wentsi yahatru. Iyo, wo mtsango mhuu, wo mtsango mhuu, ngere bali yawo ya mbwana yahatru. Kapvatsi mndru djo shinda ya uthamani, hauka mvuu, amba mvuu kazibwa, mvuu kayina thamani. Wanu wandru wafixe mishahara ya ulipva wandru wafanya uhazi za mvuu. Au hazi bahi, yo kiyasi ya utsu wafikiana, sha kapvatsi mndru djo shinda alipve mvuu za mwanadamu. Kudja djo shinda ufanya hazi hata wambo kari, lera ndzima ngolipvwa 9 euros, hau 15 euros, hau 20 euros. Ike yo nde thamani ya heze mvuu wahara, harimwa e hazi ile, hau ya nkili wahara. Iyo, wo mkiyasi. wa shi économie, wandru wawafikiana. Sha ila tsi nde bei yaheze nvuu hawo ye akili ya mwanadamu ula yahayo. Nambiye wanama waheze collectif izo kaya, mbwana inu, ibzamba nadi, ka inu kedjandisa 2019. Pour certains, oui, yandisa 2019. Yandisa le 24 mars. Sha mbwana inu, itswandisa 2016. Yapvo kedjandisa ha nvuu, hama 2019. Sha yandisa rangu 2016. Hazo wakati washashi waho wa Komori watsunguwa Azali yakubaliwa, kaende utrende usukani wahe Komori 2016. Immédiatement, ngapvo wandru watsamba ukaya Azali ngudjo angamiza ye Komori. Nde mana rahamba yatsirudi haredjeyi harimwa ezi. Wandru kwadjarishiliya, ba, sha pvo mbwana yandisa rangu ya. Ehe, ridja 2016, ngapvo wakahenda wamwingariye. Ngapvo ratsuhenda. Ridja 2017, ngapvo wakaona ye, watolwa, wadja waringariya. Na wasaya, wenda wamwingariya. Ridja 2018, ngapvo wenda wamwingariya, ngapvo ra continuer. Yapvo mbwana inu, ya kwamba Azali, woye adui, woye mndru wa pewu ne Komori, ngudjo angamiza ye Komori, itswandisa rangu 2016. Adjo hamba yandisa rangu 2015, harimwa ye campagne. Sha, ngasi wendji, ratsuziya hwamba ukaya, Azali kudjo angamiza ye Komori. Azali kadjabaliya fikira za hudja yauni ha Komori, habala fikira za hudja ya dhulumu ye Komori, ya dhulumu wa Komori, yangamiza ye Komori. Donc, halafu, ridja, riono assises, wandru wazidjushiliya, oh, mabangwe, misihiri, ya mobilizewa. Omwiso hindri? Hasara. Apvadja référendum, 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 wandru wazunguliya hula, ye Komori leo ndawe djoka hauniha. Hindri? Hasara. Mali yatsabaziwa harimwa ye masiwa. Comme ça. Mali yatsoka uvirizo bari. Haya, voti. Oh, voti wandru hula. Fidjo, fidjo. Karina wandru voti ya ndora. Towe Azali. Zéro. Là, par contre, ye faida yabuha, wandru wende harimwa ze voti, wandru warambuwa uka, ah, kweli Azali oyi, itsi hindru. Ah, lazima liza heze voti zila, wala ze nvuu za heze voti zila. Hatsoka henda sasa nyarenge, ewa, uwo Azali. Uwo Azali. Ah, aya, voti hantsiwa, voti ma député, voti za magouverneur. Sha wakati ula, yapvo kamwe angalia, 2016. 2016, wiyo, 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 wiyo. Azali adui, kadjadziha, owi adui wahahe. 2016, wiyo, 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 wiyo. Halalusa Commission des droits de l'homme. Halalusa Commission anticorruption. Hamete en veilleuse ye Cour constitutionnelle. Halekeza. Ndro. 2017, ah, hadiso ba ze radio, radio Baraka, Baraka FM, ze radio zindru adjiza diso menacewa, Radio Kazi, amwesheleo RTN yandziwa. Ridja 2018, ah, 2017, nsho, wandru wandiso fungwa, oui, wandru wandiso arrêtewa. Maandamano ya heri fai, manifestation heri fai, fanya Mbeni ya zilo, abisi wala, djuwa wendo fanya manifestation, mona nundzuwa. Ridja 2018, ah, ah. Rwandiso fungwa, rwandiso fungwa, rwandiso fungwa. Sambi harêtewa, Salami harêtewa. Mtsamdu hundjila. Tu, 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 remonte, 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 remonte. Erika hudja ri assiste ye assassinat en direct. Yakandani. Umulwa wa gazon, ridjata. Yapvo tsandzana nde wanama, rilo harimwa embwana ya daula ya haki. Uka embwana inu, inu tswandisa rangu 2015, 2016. Hewe Azali woyi wa pewu. Rido he hata hunu Farantsa. Hunu Farantsa. Hata pvaka mbawa yahe Union de l'opposition yaka Komori. Yapvo rika parti politique hunu. Rika na bureau, rika wana, rika, oui, rika wana, hukaya rika ufanya maandamano, apvo rika wana. Si nde rafanya maandamano ya handani ya Trocadéro. Rifanya yasa Marseille. Yapvo izo luka risarende Genève na ihu. Ewi. Wakati ya ule kaudoka washashi. Kaudoka washashi. Karende 20, si hamba, oh! Leo rishireme. Karende 30, pvanu. Wandru wado ritsesheya. E wanu ngwafanya, wanu ngwamba Azali nge wa pewu, Azali nge mwi. Hata le 24 mars 2019, malheureusement, zila zika henda zadjiri. Wakomori warundrumuhe. En tout cas, owendji waho Wakomori walio pvondze warundrumuhe, ra mhuu, ra mtiti, ra mme, ra mshe. Ra waka wavoti Azali, hau wamba Azali yavotewa. Wahimi wamba nkodo, nkodo, ye Komori ngendo yangamiziwa. Pvanu kweli Azali tsi hindru. Ewi. Place d'Aix. Wavuriza lebwe. 31 mars 2019. Abisi ambwa 20 000 personnes. Le 7 avril. Paris, warenge, ambisi rambo ka 10 000. Lyon, Nice, La Réunion, Sénégal, mifumo yadunga. Warudi hata. Ani, karina paro shinda riwaswilishe isabu rakaya. Quelques dates précises za heze maandamano za Paris. Impossible, karina shinda riparo waswili pvahanu madamu. Badi, usiku wa Azali yadjo usa pvontsi. Ngadjo ka wendji hata. Yapvo mana nionesa we mna jimlisi uwo, mna histori uwo, mna historique uwo. Amtsaho niraswire wanama walio Marseille, walio Lyon, haswatan walio Paris, rilio Paris, ngami lwe masha ngami Paris, ndami ndanyi. Ami Marseille, ami Lyon ndami nanyi, ami La Réunion ndami nanyi. Nambe wanama rabakisha harimwa ye manif, tsi nde rabakisha harimwa ye mbwana. Uka pvanu ngapvo wandru wendji, watsu harimwa ye manif, walio harimwa ye mbwana. E même ngapvo wandru watsu paro hudja Place de la République, no ngwao Paris, no ngwao harimwa ye mbwana. Amondzo nambe wananyasi rilo harimwa ye mbwana, rilo harimwa ye manif, uka ritsi shangaye, ka ngasi washashi, parce que mbwana inu yandisa washashi, idja wendji. Ngapvo ngedjo rudi idje washashi, ngedjo paro dja wendji, sha karina shinda riwaswilishe sabu radoka. Mtsidjo do rêver, uka, pvanu, ngadjo. Usiku wa Azali yadjo usa pvontsi, ngaridjo uka wendji. E haraka iyo ka Mwenyezi Mungu arendze. Yapvo mwandzo nimraswireni, uka mtsi shangaye ye nombre, mtsi shangaye. C'est la détermination qui compte. C'est l'abnégation qui compte, wanama. Nde jitihadi, nde ukaidi, nde itikadi. Yahonesa ukaya maha mine ritene, maha mitsanu s'il faut, maha, on va tenir jusqu'au bout. Azali, ngaridjo humsisa pvontsi sisi, huhandza he Rabbal Alamina, izo ndizo riwombao. Hau Mnyezi Mungu ani heze nvu zahatru, heze jitihadi zahatru, ha sababu yahatru, ngaridjo humsisa pvontsi. Au Mnyezi Mungu yapveze mayari pvahuliye, yahundre tartibu ya uritole yaye, harimwa yezi, eka Mnyezi Mungu apvendze. Yapvo, suwa si nde rimsisao pvontsi, heze nvu zahatru, ne kaidi yahatru, Mnyezi Mungu yadjo ritsunguliya. Suwa Mnyezi Mungu waye nde uridjuliyo hukuma, yaritoleye. Embapvi iyo, rikubali uka si maisilamu. Kapvatsi zidjo ufanyishiha pvatsina udzima wa Mnyezi Mungu. Sisi ngarandzo rimtowe haraka. Eka harikusudia kudjo rifanyia ze taratibu za humtowa haraka. Eka Eka ze sababu zahatru za humtowa haraka tsi nde zimtowao. He Mnyezi Mungu ngudjo ritolea yi, saa ndayi, wakati hindri, namna hindri, karitsudjuwa. Yapvo naridjo kaya, Azali ngudjo roha. Iyo, mwandzo hena mwanama yatsurudi harimwa e manif, udjuho hena mfumbili yedja Place de la République, na Place d'Aix, na Place Bellecour. Parce que wanama walo harimwa e bwana watsu hudja iho pia, wesa wadjitsunguwa uka ngwa continuer wa e bwana autrement. Ngamvumbuo, o watsuziya hudja harimwa ze place izo ka, ritsilemewe. Ritsilemewe. Ba ula nde mna idjibwe wahatru hura. Ila nde ntasbihi yahatru uvura. Narikazane, hwenda harimwa ze place izo. Apvo ngwe, ngamferesheo, ngambushileo marahaba, ngamwancouragé, ngamtrio djitihadi, wanama, wadjoshinda, wadjuse ze ngao, hwenda harimwa ze place ndraru zinu pvo rilo Farantsa métropolitaine. Zifanyao e manif, Marseille, Lyon, Paris, na mwende ha djitihadi. Hatimizi, mwandzo nambiye wandru wendao harimwa ze manif zinu, wadjuwe ukaya pvanu ngamwonao harimwa ze maandamano izo, nyi mwona Marseille, Lyon wakati, Paris tout le temps, pvoka sono, apvo e sono ila, Paris iyo ndjuwao, ila rido wadjiri. Omwandoni, ye gharama ya mfumbili ido wasuli ndrongoo za 150 euros. Nde zombo wizo, tsi nde ze banderole, mwonao zila tsi za bure, zila si ulipva rifanya ze banderole zila, ze drapeau zila si uhula. Nde sono wiyo, omwandoni ido coûter 150 euros. Idja isihi 130, 120, 100, hata rikahudja, rihule zombo zahatru, omvumbuo Collectif de Paris. E Collectif de Paris, rende hata rihulu zombo zahatru. Tsi za urema twarabu, za utsododja rambe, Azali nalawe, Azali katili, Azali criminel. Yentsi yahatru, ngendo nayi, Macron complice. Rihulu zombo, rido hudja rehamba ze ndrongoo izo hena mfumbili. Yapvo rihulu moteur, wa handani uminyiha. Rihulu wa pvili ndo ulo yapvo. Rihulu bafu ya handani iminyiha. Rihulu ya pvili iminyiha. Rihulu ya raru. Yapvo mwandzo nambe ukaya, haina mndru udjoshinda yasaidiye e mbwana yinu mapesa, na isaidiye hauka karidja paro imiliya tajiri, hau leader wa siasa, hau parti politique, karidja paro wahimiliya ra watsaha msaada wa financement yahe mbwana yinu. Jamais. Wanashe wahatru, wadzadze wahatru, mazuki wahatru, wazee wahatru, mabani hatru, wanashe wahatru. Haina mndru yetsotowe ni mbahindru yahundra, eka ngudjo République, hadja hanika e trésorier wahatru, au hahulu mbahindru rilo nayo, si uhuza tricot, ngasi nazo, ndzima 10 euros. Amprofite nimwambe nuka ya zipvuha, amfikiri pvala, oui, oui, zipvuha, ndzima 10 euros, casquette ndzima 10 euros, drapeau ndzima 10 euros, écharpe ndzima 10 euros, drapeau ndzima 10 euros, neze carte riko hula wakati niwona résultat mtsingoni. Hayi, babale yangu ketsi pvanu. Profite niwone kangiyo pvanu. Ze casquette ta zinu, izo nyi ndo ziona, rangu hale. Casquette ta zinu, izo nyi ndo ziona rangu hale. Voilà, ambese. Attends, inu. Voilà. Ehe. Ngono ze badge zinu. Badge zinu. Zinu Collectif de Paris, uzihuza tsena. Zinu uzihuza. Eka wandzo kene badge inu, wanisoka mwanashama wa Paris, wahihula. Mbese pvala ndzima 20 euros. Oui, oui. Awu yo, yawo, ani, yo tsi nde bei yahe plastique inu. Yo nde bei rawafikiana ni ritemba hindru, harumwa ikesi. Donc, apvo tsikandza nimwoneseni mkaya, e mbwana inu, nuketsi wano hamare, wala tsi ndo tso, wala Fahari Dini katsodja Place de la République yadja ya diza raura unda ine larifu na barufu na, non, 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 non. Nuketsi wano hamare. Nge wano uha mapesa, ili zombo zila zidje pvala, nge pvanu uha mapesa, ili rifanye ze banderole, ripvehe ze message mbali na mbali zila, nge pvanu uha mapesa, ika pvadja msafara rirohe, sha karidja paro imiliya bailleur de fonds, ni mkomori, ni mdjeni, ni réseau, ni ofisini, karidja paro imiliya parti, karidja paro imiliya leader. Hayi, yawe ma leader wako msaidiani. Kapvatsi leader ya paro, karidjadjo hara, sha kapvatsi leader ya paro risaidia. Ah, yo finance ndrongo zahahe, yandzo yafanye, oui, mais manif ya République, ya wondjuwao, kapvatsi leader ya paro risaidia. Eri djopvoshea, bien sûr, djopvoshea. Sha karidjadjo pvoshea, uka pvala ngudjo yari hule, ridjo pvoshea, uka pvala hasaidiye mwana, parce que citoyen. Et puis nimrapeleni ukaya, en tout cas, collectif de Paris, yo ndjuwao na mdru kazi za sade haliyo. E wale kale ndo place de la République, wala mdru kabaliye parti yahe hodja pvala, wale na mdru yeudja. He citoyenneté ya shikomori ya loniyo. Kamdja paro isha mwananyasi nguni kwa mlongo place de la République, yamba uka nde dhwamana wahe Refaid Comores Mohamed El Arif Saadi. Nde dhwamana wahe Juwa, Barouf. Nde dhwamana wahe RDC, Issa Kadri. Non, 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 jamais. Nihishiya des combattants, des résistants, des dynamiques, des actifs, des activistes. Barouf, Fardi, ndo. Mdru kavumbulwa na parti. Hauka pvala sena mdru hadja pvala. He citoyenneté ya shikomori yahahe, he esprit patriotique yahahe, he. Apvo ngwe tsikandza mwambeni ukaya, e mbwana inu, peut-être, kedjo kirike ndi, rahana pvanu, sha ritsilemewe. Et surtout, hena udjoshinda, na isaidiye. Hena udjoshinda na isaidiye mapesa. Oui, ngasina besoin ya mapesa, ili ye mbwana uyuri, tsi ndanu mapesa mningo hambo, kaya pvanu, kamtsutsanga mapesa, mwenda mwatowa Azali, ndja paro kubali wandru wamba ngwa rengo mikiro, wambe ngaritsango mapesa ratowe mndru mzinga. C'est impossible. C'est de la plaisanterie. Sha ye mapesa ni aparao wandru wadje warinike ili rishinde ribakishe place de la République. Rido hamba Azali nalawe, Macron complice. Wale mapesa ni demande uka ena mndru djoka udja République, eka hashindi, beshwa 1 euro, beshwa 1 centime, ni baliye rihana kopa pvala ende yasise. Ngasina besoin ya mapesa. Ze écharpe zinu eka rizihuzu, zanu karitsureha, djerenga avion, rende siku ridjo kaenda rafeti. Eka ze écharpe zinu rizihuzu, ne ze tricot, ngatsi ngurudi reverser harimwa ye mbwana wiyo. Rende Bruxelles, rende Genève, si Marseille. Eh oui, izo déplacement. Wakati ma militants wahatru, wodjilipviya ze billets. Sha eka pvadja dharura, karina uka karitsidza mre billet karishindi. Et surtout, hayi nde mna shomba urongola place de la République. Bah oui, apvaha rihuzu ze écharpe zinu ne ze tricot. Ramba ngariye hawe mapesa nu karitsu yarumiya. Ngeri dja place de la République, ngadjoka urongowa dje. Ah oui, ngandzo mafura, ngandzo mikiro, ngandzo. Donc, ngasina besoin ya ho msaada wahe mapesa yahanyu, ya trésorier wahatru, ye udjulwa wahe Collectif de Paris, Madame Rabia Saidi, kawo ndo labingo ukane jeli, ihima, ipvangwe mikiro, rangwe Covid, yahadja, ngamumrambuwao. Yapvo mada iyo tsamba ngamwipviro ha ufupvi, sha ndjadjuwa nike mfupvi, haukaya, ika muhimu. Sha, ngarindjao harimwa ye mada nkodo, yani hatsi pvanu ndami nanyi, na nde titre neka za pvanu. Nde ze ndzaya Komori. Ndo wa, tsi nde ze ndzaya ba, ndo mfo ha ndzaya Komori. Unuka, ngonukao. Tsi hale yapvo. Komori ngapvadjo dofa wandru, hauka mndru katsunda mba indru ya hala. E yapvo Azali nde dhwamana, wahe kandru ngwafo ha ndzaya Komori. Wandru wahe uhamba, no, no, no. No, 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 nitso enga Azali, Azali tsi nde dhwamana wahe kandru ngwafo ha ndzaya Komori. Ah, labeka, redjeza rishiye. No, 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 nitso enga Azali, Azali tsi nde dhwamana kandru ngwafo ha ndzaya Komori. Ah ouais. Ah, no, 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 no. Azali, unge Beti Salama. Kandru ngwafo ha ndzaya, parce que kwatsu lima. Ah ouais. Ayi, kandru ngwafo ha ndzaya, c'est parce que wandru kwatsu kubali wafanya hazi. Ah ouais. Ayi, kandru ngwafo ha ndzaya, c'est parce que ngapvo guerre Russie na Ukraine. Ah ouais. Eka ngapvo ndzaya, c'est parce que ntsi hole yagiziwa sha ye meli ngiyo baharini. Ah ouais. Donc, ah non, non. Ah ben, ye pvanu Azali, o dhwamana. Ah, o, Azali, o dhwamana. Ah, yatiye pare. Ngamonao heneza ze pare hunu. Ah bon. Bah oui. Eka mtsuwana kakatsi problème ya pare. Yo nde dhwamana hahe, yatiye ze pare no hazitiya. Ah ouais. Aba, dhwamana hahe, ndo unono, no, kamnge mwade, kapvo lapitali, ndo ngwangaliwao. Izo ndizo dhwamana zahahe, no ngizi ngondo. Awe. Ha, idhwamana hahe, wana waundre hazi, wafanye, walipvwa mishahara yastahiki. Ah, oui, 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 watoto wasome, ni asoma, nguhundro hazi, pvatsina problème. Awe, abe ntsi inu ngiyo ta, ntsi inu ngiyo, ah oui, ntsi inu kapvatsi hata problème. Pvanu hata ntsi hale ngiyo, sha wandru kwatsuandza wayihuze. Subhanallah. Hata tsi sha mndru yamboka, non, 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 wane kangare fo handzaya, c'est à cause ya diaspora ba wadja hunu wafanya mashuhuli. Tsidjofanya vidéo netse hasha, franchement, ngamtsiyeho, parce que, bon, zidjaza ulila, franchement, ngamtsiyeho. Ngamtsiyeho, parce que, nyumeni pvanu tsandziha, tsamba ukaya. Kweli udéfendre mndru, udéfendre zimbi zompatsa aibu. Ha? Azali tsi nde dhwamana heka Wakomori ngwafu handza. She dhwamana nde Wakomori pvwatso ulima. E dhwamana Ukraine, pvo hulo kodo na una Russie. Yapvo. Ntsu donner leçon ya mwanadamu, ya mndru. Non, ngami pvanu nitowe fikira hangu. Azali, nde dhwamana wahe na zidjiriyo Komori. Ula nde dhwamana wa handani. Haka hanikwa mandat ya haki ya maha mitsanu, hambwa ye hisa yendzahe. Hamba kana henda zahe, mpaka yafe harumwa yezi iyo, eka ngufu ha mzinga, eka ngufu ha ulala yadjifiye, eka ngufu ha uwade. Hamba ngubakisho yapvo hata mpaka yalale yadjifiye. Ba yo shuwa yafanya, yabakishe yapvo hata yalale yadjifiye. Au yafe ha mzinga. Toka mwandzo nambe ukaya. Hena zidjo udjiri harimwa ye Komori. Apvo ye nde dhwamana wa handani. Apvo ngamdjo udjuwa hwandza, hamke kamwandza, basi kadjadjo hwandza, yabakishe yapvo, maha, udjuma maha mitsanu, yake dhwamana, hezi djo udjiri Komori. Haina zidjo udjiri Komori. Rambi, randjema, yapvo Azali, ngena funvu. Ntsunika mndru leçon. Na apvo katsamba ngena funvu, rangu ye zilo hadju hule, hata zilo hozi mwihwe, eka ngizo Komori, yapvo ye nde dhwamana, e wa handani. Iyo nde fasiri ya kaya, il est le premier magistrat du pays. Magistrat, tsi ndo ka hadjo renga robu yapvaye, yambe mi magistrat. Non, le premier magistrat du pays, ça veut dire, ye nde dhwamana wa handani, ye nde udjo rendre compte wa handani, haina zidjo udjiri harimwa ye Komori, haina zidjo udjiriya Mkomori, ye nde dhwamana wa handani. Pvanu, ula tsi président wa Beti Salama. Ula tsi président wa Mtsudje. Ula tsi président wa Ngazidja. Ula président wahe Komori, waho wa Komori. Eka ye Komori ngiyo ndro, apvo ngena funvu ya tsanga. Eka ye Komori ngiyo mbi, yapvo ngena funvu ya tsanga. Eka Mkomori nge ndro, yapvo ngena funvu ya tsanga. Eka Mkomori nge mnayi, yapvo ngena funvu ya tsanga. Iyo nde mana mba yambwa ye nde premier magistrat, ye nde udjo uzisi pvanu Azali, usoni mwa Mnyezi Mungu. Kana hambuka, pvanu mudu ntsu wa kiyama, nyi masupporters wahahe, nyi tsi nde mdjo ka uvalide uka, haka président mwema. Ipvo ko wendji, ngwadjo hamba haka mwi, Azali haka mwema, ardjo djusa mihono. Ah, haka mwema, kapvadja ka problème. Sha wendji ngwadjo djusa mhono mbe haka mwi, waonese mifano. Mnyezi Mungu nguono ka nge mwi, hauka wandru wendji ngwamremao. Hezi trendwa za pewu yafanyao. Yapvo, namkiradhi. Ba Azali, ye nde dhwamana wa handani, wa haina zidjiriyo Komori. Reziliyo public. Yazidjuwao. Reziliyo privé yatsudjuwa, sha ye nde dhwamana wahe ntsi. Pvanu ye mndru ya ulwawa mahala fulani, radjwa ya muwa. Azali ngena dhwamana, hauka sécurité yahe mwanadamu ola, kadja créer ze conditions za utsonge mwanadamu ola yatsiulwawa. Sha pvo kadja moke mndru yapvula shitswa, hondze usiku fulani, Azali ndiye ampvwashe hitswa, ramba ngena dhwamana. Haukaya kadja créer ze conditions za utsonga ze ndrongoo zila zitsidjiri. Haumrambiye, eka Azali harimwa ye mabavu yahatru, harimwa ye midji yahatru, harimwa ze famille zahatru, ha créer ye sécurité ya uka hena mdzima ndasi yadjisente en sécurité, pvanu hale Komori, mndru akaulala nyumba ya nkatsa, mndru akaulala nyumba ya nkatsa, kadja kaubaya le vubao, iyo Komori rayenshi, iyo karidjambilwa yo no wazee, iyo karidjambilwa yo hadisi. Iyo riyenshi Komori, mndru hakaulala nyumba ya mahatsa, mndru yeka kabaya le vubao. Leo, yaina udjoshinda, udjo wahaya kurabwe, yaridi yatiye mpado, yazingize, kana hwamini uka nge en sécurité, yapvo ndo pvahanu Azali yahondresa entsi yahatru. Hapvo pvo, wanu wadja hamba uka ngamu exagérer, o, sha iyo tsi dhwamana ya Azali. Azali ngena maministre. Apvala, mana yalo na maministre, ili yadjidégager. Pvala kadjadjidégager, non, non. Pvala zi dhwamana zahe kazidjahisa, we yazinika ministre. Il n'est pas facile de changer les mentalités, mais c'est possible. Eka la uzamba Ahmed Wadani Mahamoud, président wa RFI Komori. Ngandzo Mkomori mdjokaya raisi wa daula, besho hanika ministre dhwamana, eka ministre hafanya nayi, pvahe ministre eka hanika directeur dhwamana, directeur hafanya nayi, pvahe directeur eka hanika adjoint wahahe ndrongoo hazifanya nayi, pvala ngazendo ila chaîne yendao hata yasuli raisi wa daula. Iyo nde mentalité Mkomori ibidi ukeni yole uhetswani. Hena mndru udjorenga usukani wa Beti Salama, yapvo nde dhwamana wa handani wahe Komori. Eka ngendao ndro, yapvo ngena mtsango ya ubali yapvo hari yapvo. Eka ngendao nayi, ngena mtsango wa ubali yapvo hari yapvo. Yapvo, ye pare yatsutilwa mahala fulani, au yapvuha. Omwenje watsuniha mahala fulani, hau wazimiha. Elapitali yatsuwahwa mahala fulani, au yawahwa itsona twabibu, au yawahwa itsona isho. Idhwamana Azali. Idhwamana Azali. Ah, sha nga uministri waho unono, e alors, nge ya mwehantsi ya pvo ndo. E hamuzisa ndrongo hindri. E hamuzisa elapitali ya Mkomori namna iliyo. E hamuzisa namna unono uliyo. E hamuzisa namna maskini yangaliwao. Non, hamnome, nafanye zo yandzao, katsina compte à rendre. Mimi ngami pvanu, ngami ndo mshahara omwezi ufe, ngami ndo pvadja mvio yapvo, nipashiye nde natembee, niredjei, nidje nde Mwali nazine, nde Ndzuwani nazine, nde Ngazidja iho pia nde nazine. Non, non, Wakomori. Mtsidje mzweziwa ka hari iyo nde namna ya raisi, raisi ka contrôler ze ndrongo zidjiri harumwa entsi pia. Mais justement, raisi nge bidi yadjuwe ze, hena ndrongo idjiri harumwa entsi yahe nge bidi yedjuwe. Nge bidi yedjuwe. Nge bidi yedjuwe. Azali, mfikiri mbe sangena ma conseil watimizi 30. Il lui conseille quoi ? Il lui dit rien ? Ben non. Ngwamwambiya izo yandzo yaishiya. Ah, tout va bien. Ah ouais, ouais, ouais. Djodja waswali mdjini hatru, kapvatsi problème, c'est bon, je maîtrise la région. Eh oui, c'est ça. Eh oui. Emishahara ya mvuni, raka usaidilwa ne Union Européenne. Vous êtes fiers ? Vous dites que Azali n'est pas responsable, ya uka emishahara ya mvuni, e sirikali ya Komori waka umeya msaada ne Union Européenne, ne ambassade de France, wende walekeze mishahara iyo. Azali n'est pas responsable. E gouvernement ya Azali ketsi responsable. Na pvo université ya mvuni wandru wanomeo, ye dhwamana wahe université yi. Donc ils sont pas responsables de cette honte. Ande rame mapesa djeri wahe mishahara ya université. Ande rame mapesa djeri wahe mishahara. C'est combien ? Juzi mwanama Ortega, mwananyasi Ortega haonesa ye mafoto yahe mishahara yahe aéroport international ya Comores. Et vous pensez que Azali n'est pas responsable ? Parce que ngapvo ministre de transport, ok. Ngapvo directeur wahe aéroport, ok. Ngapvo directeur des ressources humaines wahe aéroport, ok. Ngapvo chef du personnel, ok. Wandru wao piya kapvatsi ya unoka ze ndrongoo zila zo urisa, ze ndrongoo zila tsi haki. Halafu mtsingu na mapvatsi hata mwambe apvo Azali nde responsable. E lapitali, mndru yafa lapitali. Mndru yafa lapitali. Ya Mitsamihuli, ya Washili, ya Nyumakele, ya Fomboni. Mndru yafa lapitali. Hasibabu ndri? Parce que bloc opératoire umwenje pviziniha. Aba, yo tsi foti ya Azali. Baya oui, parce que ngapvo ministre de l'énergie, ngapvo directeur wa Mamwe, ngapvo directeur wa humwenje Mwali, ngapvo directeur wahe lapitali ya Mwali, ngapvo ye mécanicien, ngapvo ye bloc opératoire, ngapvo, bon, Azali katsi dhwamana. Wakomori, namdjuwe fasiri ya dhwamana za daula. Ifasiri ya dhwamana za daula. Wo tsi mshahara mnene. Ilo tsi gari. Iyo tsi nyumba ya nafasi. Izo tsi per diem. Izo tsi avantage. Non. Izo responsabilité. Izo dhwamana. Izo dhwamana. Ça veut dire quoi, dhwamana? E ngodjo shinda ze dhwamana zinu, oui, ngamdjo zishinda. Bise pvala ngapvo aya Kur'ani yamba ukaya mwanadamu, heni ya uziswa uka ngudjo shinda ya rawa, yetso kubali uka ngudjo shinda ya rawa, ina pvo kana ka ushinda. Zikabila zindru wadjembe se uhamba ukaya, ze espèce zindru wadjo hamba uka kana ushinda, mwanadamu hamba ngudjo kubali. Ngudjo shinda ya rawa. Mwanadamu ina wadjusa wandze umri hetso hamba ngudjo shinda ya rawa. Non. Mwanadamu tsi dhwamana. Ika hanika dhwamana, yatsodjo zishinda, ihamba ngudjo zishinda. Sha mwanadamu dhwamana, ika hanikwa dhwamana, yadjo kakana uzishinda, ihamba ntsina uzishinda. Sha mwanadamu tsaho ibora mba indru yale. Hani yadjo hamba yakubali, uka zo dhwamana ngudjo kubali. En plus, ye kayezi yaliyo msadjadja, ndo urumao. Ngudjo shinda uke dhwamana, wewe mdjo shinda, wewe ndo ushinda. Hwende pvala, hwende zéro. Wandru wadja hambia ndrongo fulani, hata kutsudjo pvala wandru walanda pvingu endo ndapvi, ngo, wala ngawe, umuhimu udje ukaze le koti pvala, urohe nde watembeye, ule mshakiki, udje usinye, kutsudja hata pvala usinye ndrini, utsi udhwamana. Dhwamana, ika hunikiwa idara, ngawe dhwamana wahe idara ila. Rangu she hitswa shahaho, hata she hitswa shahe planto, yaani, sudara uplanto. Ne mndru ulo mtiti ho dahoni hula, ngandzo uke dhwamana wahahe. Ngawe dhwamana wahe hazi nkuu ne ntiti, idjo ka ufanyishiha ho dahoni hula. Parce que hukubali ze dhwamana, hukubali wo mshahara, hukubali le gari, hukubali ye nyumba, hukubali ze avantage ya nature pia, et en plus, ngo abuse, ngo hibo, ngo détourne. Et au final, il y a aucun résultat. Et vous êtes toujours là. C'est facile, c'est facile, ho mndru amba ukaya, ndjo renge ze dhwamana zinu, mndru yakubali yarenge. C'est facile. Mais attention. Poste ya responsabilité, c'est des responsabilités. Ba, hize responsabilités izo, donc haina zidjo udjiri, ngawe dhwamana. Donc leo Azali hakubali harenge ze dhwamana zahe dola. Apvo harenge ze dhwamana zaho Wakomori pia. Ro wamwandzao, ro wamwengao, ro wamremao le koti, rasiri mrao ze horiho, no mdunga molio telekati, harenge daraki yahatru pia, ngiyo wetswa dju hahe. Haina zidjo udjiri Komori. Hata zidjo udjiri ya Mkomori pvondze, ni mana pvaliyo ze ambassade. Azali nge dhwamana. Fanya fikiri dhwamana hindri. Pvanu. Enge Mkomori ngena imani ya ya zozova, ya zorova, voilà. Enge mkomori ngena imani ya zorova. Ngamfikiri ya mkomori oho hatru mtsuvumbwa, mvumbo haula usilamu wa hatru na ula. Inge ngasina imani za zorova. Ngasina imani libwavu. Ngamfikiri uliho si maisilamu. Uliho ngasi harimwa ntsi, uko maisilamu ngo wendji. Kami, on va dire, 100% musulman, mtsuami, mtsu, je sais pas. Hau wandru ambao wenu daula ya kiislamu, ipo izo ndrabo, ile tsi daula ya kiislamu, ile daula pvalio maisilamu. Basi, enge, tsamba enge, ngasina imani ya zorova, yaani enge ngasina khushu ya ura Mnyezi Mungu. Ngamdjuwao. Karidjadjo ndo feresheya mndru yaani kwa poste ya responsabilité Komori. Ngamwambo poste ya responsabilité. Bien sûr, na hazi mndru yafanyao ngena responsabilité, bien sûr. Eka hu recruter wa infirmier, apvo ngawe responsable he mapasiya wahaho. Eka hukubali urenge classe usomese, apvo ngawe responsable waho wanazioni. Mais c'est, ngapvo responsabilité na degré de responsabilité. Ke enge imani yahatru ngiyo nkuu hakuu, ngiyo indji, voilà. Enge imani yahatru ngiyo indji hakuu. Kedjadjo bidi, eka rono mwananyasi hanomewa poste ya responsabilité, kedjadjo bidi rimfereshe. Ah non. Ila khatwari. Mwananyasi yanikwa poste ya responsabilité, ila hatwari ndziro. Ila daraka ndziro. Kedjadjo bidi rimfereshe, idjo bidi rimombe dua. Arambe ukaya, tsishiya ukaya hunomewa. Ortega nguniparo. Tsikesha kuna mvumo wa pvanu, samahani mwana Ortega. Mi harumwa direct pvanu, kakudja, kadunga, djo pa. Ikabidi ka mwananyasi hanomewa harimwa responsabilité. Kedjaka ubidi randzihe, félicitations, je suis content. Ah, ah. Idjo bidi rambe ukaya, Mnyezi Mungu na uhafadhwi. Ne responsabilité wanikiwa iyo, Mnyezi Mungu yahwaswilishe, o wanadamu na Mnyezi Mungu waridhwi nawe, nize ndrongoo udjo fanya hoda hunu. Mnyezi Mungu no wanadamu waridhwi nawe, nize ndrongoo udjo fanya hoda. Sha félicitations, ngamumferesheya ora hayi djeda ya, ngamumferesheya una yengo ndo ho mramo mdru wa jahannama. Hauka ngodo yarenge daraka ya wandru mengo na mengo na mengo na mengo. Na mude mwangaliye. Emndru no daraka ya hentso holele Komori. Kamdjuwa we daraka ilo wetsu wadjuha he leo. Usoni mwa Mnyezi Mungu. Za habari ndrini? Leo Mkomori yatsu hundra tso. Za habari hindri? Halafu hari izo mirwadi. Kana uhuzise usoni mwa Mnyezi Mungu. Za habari watsu shinda wagiza tso hole. Wakomori wa hudula. Nole shirika laho ngalitao mapesa. E Azali za habari ndrini mwanadamu mndru tsi oba na Wakomori ngwafu handza. Rien. Ministre kana sanctionnewa, directeur kana sanctionnewa. Parce que tsi pvanga uyapvo pour gagner leur vie, gonfler là où c'est gonflable, et puis c'est tout. Donc, kabidi mndru yanikwa dhwamana Komori leo, ya rimwendele mswibani, Mnyezi Mungu yadje ile horo hapvala, rimferesheye, he namna yadjo hwe hantsi tarehi ndjema hoda honi. Sha leo mndru ngufereshewa raha ye djandise hazi, mrende ha hibi, ha détourner, ha abuser, wala ngwa abuser uheze canapé, wala ngwa abuser uheze tout ça. Mndru aroha ndja mdzani hendzahe. Wala dhalin, amina. Kamrati, rado feresha wandru wanu, ikawesa wafanya hazi yao ngwendo zao. Rado waombea dua, ika ngwandjia pvala. Sha bon. Yapvo tsikandza nionese ifasiri ya mndru renga dhwamana, surtout dhwamana za daula. Attention, apvata dhwamana zitso za sirikali, apvata dhwamana za privé, ka hukubali hunomewa chef d'entreprise, ya hukubali hunomewa chef du personnel, be sho yo entreprise privée, be oui, izo dhwamana. Apvo ngwe Azali nge dhwamana wa hezi djiriyo Komori, reze nkuu, reze hari, reze ntiti. O wandru ya wanomeo, pvala katsu djidédouaner, Pvala ha responsabiliser wandru, yapvo il n'a pas de compte à rendre. Hayi, c'est facile. Ndapvala he mwananyasi Agwa, Mnyezi Mungu ngudjo mwaone pvanu yaliyo. Hata bwe, lidjo rume Komori, kando kale hantswa Beti Salama, lido virewa mapesa. Mais non, uruma ntsi tsi nde hali iyo. Uruma ntsi tsi nde hali iyo. Ngawe dhwamana, roho wanadamu, roha Mnyezi Mungu, ya hena zidjiriyao e Komori, ra undani ra pvondze, ne zidjo djiriya Mkomori, ra ulo pvondze, ra ulo hondani. Eka ifoti iyo ni haukaya, e sirikali kwadjarenge dhwamana hao. Wandru wandzo watsahe makartasi, harumwa ze ambassade, watso ya Paris, ha fauti yahe sirikali. Azali ngawe dhwamana. Ainsi de suite. Yapvo, tsi kaufanya muhimu, ili ha wakati rilo harumwa ze ndzaya zinu, Wakomori ritsikubali djaramba ukaya, Azali katsi dhwamana heze ndrongoo zinu, ba ngapvo crise ilo pvondze, ngapvo nkodo ilo pvondze, Wakomori ndo walo madhwamana, hauka waziya dima, kwatsukubali walima, tout ça c'est faux. Azali, kale ukatsi ula ntsohole, c'est parce que kedjagiziwa. C'est tout. Ha, sha tsonga yatsoagiziwa, ben oui, et pourquoi ritsohisha uka Sénégal pvatsa wantsohole? Pourquoi ritsohisha ukaya Bushini pvatsa, enfin, Bushini wo ulima mbapvi? Pourquoi ritsohisha ukaya, pourquoi Komori ndo mana pvatsa wantsohole? Ben non. Ben non. Ntsohole hatru yo kelimwa Ukraine, yo kelimwa Russie. C'est parce que karitsina wandru wafikiriyao le twaifa, wafikiriyao ye maraiya. Ngapvo wandru walo yapvo, walinda, wadingo hangaliya, epvanu leo le combien, wende watushe emishahara yahawo. Et puis c'est tout. C'est tout. Hanga mdjo udjo utsaha ze explications, les éléments de langage, ya ukaya, pvanu, ye meli, pvanu, ihora do wagiza, tout ça, c'est, et parce que nyi ndo wandru watsoka hagiza ntsohole Pakistan ba. Parce que nyi ndo wandru ye bateau ipviro ho baharini rangu nge idja Komori ba. Et pourquoi ritsohisha ntsi za saya pvatsa wantsohole? Pourquoi? C'est parce que on est gouverné par des incompétents, des bras cassés, et surtout, wandru iko kwatsina haja, haja. Hata walo ma compétents harimwawo kwatsina haja. Kwatsina haja. Apvo ngwe, hapvanu nodjo hena ya ukaza kifu, emahadithi hangu nda mi nanyi. Na umumbeleani ukaya, Mnyezi Mungu yadjaaliye rishinde rihauwe mwendo, rihauwe twabiya ya udjuwa efasiri ya dhwamana. Apvo mndru ngudjo amba uka nge pvanu emaraiya kwatsina udhwamana walo nao. Bien sûr, maraiya ngena dhwamana walo nao. Ena mndru nge dhwamana wahe nafsi mwe hahe, bien sûr. Mais harimwa politiki ya ntsi, kuna mna buka ya, oui, bah, écoutez, nge bidi ena raiya yadjirengeye ye daraki yahahe, d'accord. Na raiya nadjirengeye daraki yahahe, nge yapvo ngarikao na ntsi, na sirikali, na raisi, na gouvernement, na madéputé, na eza bariba, non? Yapvo na rentsi, enfin, apvo ntsi nedjende, halafu ena mndru yadjidébrouille, bah oui, bah non. Mana rilo na président, sirikali, assemblée, izo, ili e société ikaye organisée, ikaye structurée, ikaye soutenue, ikaye accompagnée, sinon ikande hali iyo, bah oui, non, non, yapvo hata pvatsike mndru Beti Salama, pvatsike mndru assemblée, pvatsike mndru, basi na rentsi, bon, rivive, na, non, non, iyo tsi nde namna ya daula. Daula, nde mipaka ya daula, nde mishindji ya daula, nde maraiya, yapvo, kuna udjo ka raisi wa daula, sha mbe ka mi, zinu zahusu ye daula, sha zinu zahusu ye maraiya, bah c'est un tout. Daula ni wakazi, c'est un tout. Apvo ngwe, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya Wakomori. Mlambo ukaya zindza ya zirema Wakomori. Na pvala ho wanazioni. Izo ndizo ratuma he mihono yahatru. Voilà. Tsungwa raisi mwi, yadje yendese Komori, hadja ngu yendese nayi. Kana udjo tsungwa raisi mwi, yadje yendese Komori, c'est impossible. Katsungwa raisi mwi, udjo yendese Komori nayi. Itsungwa raisi, urohitswa, ngari mrema okoti. Voilà. Ritsungwa raisi ka ngufungo, haina mndru yendo batsi djau, ngarikubaliyo ze ndrongoo izo zizidi. Donc, pvanu leo Azali, saha hadjuwa ukaya, tuka, kapvatsi mndru udjo mdéranger, pvahanu yaliyo. Pvanu besho wandru ngwafao hondziani ho, kapvatsi mndru udjo disa, ukanga wandru hantsi ukaya, pvanu eka ramba uka Azali nalawe halawa, pvala wasaidia mndru fulani yadje harumwa pouvoir. Yapvo déjà utsodjisaidia nafsi mwe yahaho. Kapvaro ha raisi mwi, huwana pvadja mwema, afikira pvo djisaidia nafsi mwe yahaho. Kabla uka pvala usaidia politicien fulani, kudjisaidia roho yaho rangu. Wala waomba uka ngodjo lawa zangoni. Sha leo ngokubali mdru adja hambe uka pvanu, attention, pvanu eka hufanya manifestation, pvanu eka husi hundziani hwende hulwa hufu, pvanu kutsuwania mdru, eka husi hundziani. Pvanu hata wandru wani ngofikiri pvanu ngariwaniao fulani ulo prison, katsuwania fulani, ngariwaniao mdru udhulumulwa ulo prison. Pvanu sisi ngariwaniao mdru udhulumulwa ulo prison. Tsi nde she isimu shahe mwanadamu ola. Parce que pvanu ngapvo wandru pvoko enge wafungwa ha zitrendwa za kantsi, bari djo dwaza ze simu zahao. Sha rutsi kudjo kubali uka mdru iba hingu tsi ufungwa ha shiyengo sha uka ngura mwezi inu, halafu ridaze. Mdru yafungwa ha mahakama ya uka kweli mdru ya hatwaye mdru ishe hitswa. Ba kana udja ri mdéfendre ukana fungulwa. Sha mdru atsodjo katsoka ufungwa ha shiyengo. Halafu mdru djo mdru ramboka. Pvanu katsu défendre isimu ya mwanadamu, ngari défendre o mdru udhulumulwa. Karina udjuwa ribuliye udhulumifu wene pvo ntsi dju hatru. Hauka eka ula hadhulumulwa tsi daza. Mi ndo ngamdjo dja ndhulumulwa. Mi leo eka tsidhulumulwa ngamdjo djoka abola kawaniya waka udhulumulwa. Ngarimwaniye pvatsu mfano. Donc, pvo ngwe, pvanu karina udjo baza ze hanyo ridaze ukaya, ana, no, rotsi ngodjo do hamba. E udjo mbwa rishiliya, ngudjo rishiliya. E udjo mbwa yelewe, ngudjo elewa. E udjo kandza ende ngari Azali, ngudjo de ngari Azali. Mais y a pas problème. Mais ngadjo do hudja pvanu rehamba, kayewe. Entsi iyo, Azali, hasa hayangamiza. Pvanyu mkubali ndizo, yayangamize. Ha, bismillah. Karikubali wakaza nangamize ntsi iyo. Sha yo kena uriziya, hudo dja pvanu rehamba. Rotsi ngodjo do hudja rehamba. Karina ulemewa. Yo ne mbapvi ridjo shinda. Kapvatsi mdru djo rishangaza ka, ena mtsoka iho, mtsozingara le giri. Oui. Eba pvo rono warwao hitswa. Eba pvo rono wadhulumuo. Eba pvo rono wahibao. Wadjoenda mroni. Ko yadjo basi riwaniyao ye haki, riwaniyao wadhulumulwao, riwaniyao ntsi hatru tsidhulumulwa. Basi nde ridjo ulemewa, karina ulemewa. Tsi kudjo na Place de la République, na ramba, yawe. Azali, ngwangamizo ntsi iyo, pvanyu, nusu mwabuka, na, ngamwambo ndrabo. Hata siku zidjo udja kweli. Ah, bah oui. Ce sera peut-être trop tard, mais bon, karina ulemewa. Riwana wandru wendji, wakausaidia Azali, wakauhimisa ze mitingi zahahe. Même wezi zinia. Mais leo ngwakubali uka, ntsi, bahi, ketsina dira, ketsina uso, ketsina dingo, ketsina kibua, ketsina. Voilà. Wandru walo yapvo, wapvima we milendje, wasutu, wacontrôler, weka mshahara undjia, à la fin du mois, wende warenge, puis c'est tout. C'est tout. Sha ihiyo, leo wandru wamanda wao, wakausaidia Azali, wakamrema ngoma. Leo wadja wambo we ntsi ngeno na, be tant mieux. Tant mieux. Iyo ndiyo ritsi ngodjo kani djo mama ridja rehamba. Rotsorenga ze mimbari zinu ridja rehamba hata ilo wakati ze kweli zidjo hudja. Mdru atsidjo djambo, ka mi pvala, we mindje mparisha mdru amba Azali haka uruma nayi, ashe rika uzamba. Mdje kadjo ka Azali haka urwa hitswa, ashe, rimwambiyani uka harwa hitswa Mutwi, Nasuru, Faiswali, Naseri, Bapale, Gazon, rimwamba luka hafungu Sambi, Salami, Abdallah Agwa, Muhamadi Mwana, Lukman Badrani, Bobosha, rimwambiyani ukaya ngutsaho wasaya ya wapwezitswa, hamba yadjo wapwezitswa kari wahi. Hamba, we, izo piya rizamba, izo piya rimwonesani ze video, ye mafoto, rimwambiyani. Hamba, siku Azali yadjo uroha, ngaricherere yawo pvo yaroha. Akana hundra, hundra dja rambe uka, ah bon, mais pvala mwamba Azali haka, oui, mais non, pvala, shirika uzamba. Shirika uzamba. Donc, apvo ngwe, Mwenyezi Mungu ngudjo rizidisha ye jitihadi, ngudjo rizidisha ye intikadi ya ukaya ritsiziye mbwana inu, ba Mwenyezi Mungu ngudjo rikusudia, insha Allahu, riganye haraka eka Mwenyezi Mungu apvendze. Si maisilamu, ritsize weneze dua, sha haina udjo shinda yende pvahanu pvalo ze manifestation zinu, nende, tsiza mlando, eka hashindi, nasaidiye, haina mna santimu yadjo shinda, eka ndo hula izindru, sisi collectif de Paris rilo nizo, eka neze tricot, neze drapeau, neze écharpe, neze casquette, haina namna mdru yadjo shinda asaidiye mbwana, na isaidiye. Tsimwamba yani ukaya, e mapesa mkuru nika Place de la République, tsi ndawo ramba ukaya, ngarendo ratowe Azali. Yala nga financer wo ye lutte wiyo. Voilà. Apvo ngwe hata mpaka ndayapvo, amshukuruni, hauka mka wendji mwanilunga, ndo msamihi, eka ngamami tshe, tsishindru ndo soma ze commentaire. Amenga mizono kangizo zindji, dommage. Donc, voilà, apvo ngwe, Mngu udjo risaidia, insha Allah, yaritre jitihadi. Yariwafikishe ntsi hatru mafujari wanu warohe haraka, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Hena namna Mwenyezi Mungu yadjo ritsaulia warohe salama salimina, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Riombe Mwenyezi Mungu, insha Allah, rihundrana na madhwamana, ikao ngwadjo ufanyila irumbi entsi hatru, insha Allah, ngwadjo utrendeza ze faida zahe ntsi hatru, ze faida zahe ntsi hatru, kabla ya utrendeza ze faida za nafsia zahao, insha Allah. Hata mpaka ndapvo usiku wa sa tsena, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Wa ila liqa. Nabdai haki zatru ridai unafasi ya ili edja zinu zidjiri tsena. Nous appelons donc le peuple comorien à se soulever pour dégager ce peureux, ce lâche qui s'en prend aux plus démunis et sans défense. Il n'y a plus le droit de l'homme, il n'existe plus, il est bafoué. Mbaba Lukumani, o wakati wisa udja, mhara ya pvanu, uwahe sala wa wandru pia ngwazambao, e abakisha, e hambwa msubuti na de diaspora ya hatru. E madhwalimu wala riwapva uso. Azali Assoumani na Assoumani Lamine wahuzu lesiwa la Komori la Mayotte. Aratsa fanye émergence. Zo ziri para Ndzuwani, remwa risikoza. Entsi yatru wandru ngwaulawa wo hifa. Wasi Ndzuwani ritsodiva. Mdru tsina miadi wandru kwamnika confiance. Ajali ya Komori, de yatsongesa rahima pvanu. Azali adzihiurwa Komori. Ye raisi mwi harumwa maraisi wa Komori. Yende mhandani, hata hadja hundre isimu yambwao Gozibi. Narifanye komba, hata Gozibi yase.